mantong beuet kursi ka sabe droe-droe teugabu. Bèk teupeugah jiôh. Tapi bansa teugabu. Ci ban sigoe Aceh meunyoe hana peureulèe peulaén, peureulèe maséh, beumaséh nanggroe. Nyan hana peureulèe peue tapeugah nyoe, tapeugah jih. Lagèe tapeuék bendera meudan buleuen. Peuék sidroe ureueng, nyan khém teuk, nyan pro-pro jaroe, nyan klik sidroe. Hana meusigoe Aceh, meusigoe Aceh laju tengok, oh, berarti beutôi-beutôi ureueng Aceh meumaséh. Beulagèe buet droe keu wali nanggroe. Kiban cara. Ha, nyoe meu'ah tapeugah jih, ureueng Aceh, po ureueng Aceh lom. Bau pané na, ilôn meu'ah kupeugah laju kan. Aneuk kumun keunoe uroe geurayu ka habéh umu yah-yah, aneuk upat meucrat pih. Hana meusoe kalon. Maka jih hana ureueng meu'ah tapeugah laju hana mandum. Meunan sit anggota Gerakan Aceh Merdeka hana mandum nyang tem damé sit. Ya. Ha, hana mandum peugah. Ha, meunyoe memang na raja droe tanyoe lagèe asal mula, lagèe contoh bunoe lôn deungoe uroe pelabuhan, meu'ah tapeugah laju dari jameun indatu teuka memang teubuka pelabuhan. Man jitôb. Karena jiteupeue ureueng Aceh nyoe, ya, lagèe contoh rumoh geudong. Rot laén jitôb mandum, jikrok mandum. Keunangan tanyoe, ha? Hana lé, meumeucit dan lé. Ya, meu'ah tapeugah laju bai peuduek meucit, oma ureueng Aceh ka gob nyoe tapeudong meucit gob lé. Ha, meu'ah meunan keuh. Meunyoe takira watèe darurat militer, meu'ah laju basoe neungadu hai watèe hai teumeupo. Tapi ureueng tanyoe Aceh, meu'ah tapeugah laju, rot bidang nang tem, nyang bagi lôn pribadi hana kutem lagèe nyan. Ha, beumaséh jiban cara. Ha, bèk bak kèe sidroe, meunyoe meusigoe Aceh, meusigoe Aceh mandum. Ha, bèk. Meu'ah tapeugah laju, meusigoe Aceh rata kantô peuék bendera, rata jalan, rata pelosok, rata gampông. Ha, meusigoe Aceh, cuba meusigoe Aceh. Nyan tantang kan, mupakat meusigoe, ha, baru. Ha. Bèk peujuang siteungoh rau, lagèe buet droe keu wali. Ha, meunyoe hana tipèh, na mungken bansa Aceh, tapi droe-droe teukaru. Kon partai tapeureulèe. Man ka lagèe nyoe sit taboh rahmat sit, geubi damé. Tapi damé, ureueng tapi droe-droe, damé pruet pike kursi droe damé. Meunyoe tanyoe rakyat, hana damé, hana dari segi sejahtera udép hana. Ha, bah. Nyang na, na, nyang tan, tan. Nyang keunan mantong meu'ah kuju. Masa Irwandi meu'ah kuju. Nyang meurumpok péng, 35 juta meurumpok péng. Nyang meurumpok 15 ka hasé bagi. Maka ureueng Aceh meu'ah tapeugah laju jinoe lôn bansa Aceh, indatu ureueng Aceh. Ha, nèk-nèk ureueng Aceh. Meu'ah laju, nyang poh ureueng Aceh, ureueng Aceh jinoe. Ha, bah. Nyang pengkhianat nama bansa Aceh, teutap poh takue. Nyan baru berarti hai jeuet. Lagèe syariat Islam, maka jih Teungku Beriet lakèe syariat Islam nyang ka lagèe nyoe. Nyoe peue syariat nyoe? Kepala syariat pih nyambut. Nyoe Aceh nyoe beutôi-beutôi huköm, ha, meu'ah tapeugah laju, ha. Beulagèe ateueh garéh, hai teujeuet ngon ho. Ha, ban. Tapi meunyoe tanyan hana dawa ilôn, teuma nyang na bak lôn nyan keuh solusi untuk geutanyoe pribadi nyang ka tabentuk keluarga, mulailah memerdekakan keluarga droe geutanyoe. Karena bunoe na lôn terima cit lagèe Teungku Amir Syam ngon Teungku Naga na disampaikan, awaknyan bandua hana salah, bandua beutôi. Teungku Amir Syam pih gobnyan geupeugah ka tingkat manyang bacut. Meunyoe Teungku Naga bunoe na geupeugah cit gobnyan tingkat keluarga, bagi lôn cukup cocok. Cuman nyang paling penting geutanyoe inoe bèk hanya tapeugah, tapi mari sama-sama tapeubuet untuk generasi geutanyoe, taciptakan generasi nyang bereh-bereh. Nyan meunan. Meunyoe hana taciptakan generasi nyang bereh, insya Allah han bereh-bereh nanggroe tanyoe. Han bereh-bereh Aceh. Geutanyoe Aceh bacut ka merdeka. Geutanyoe ka na undang-undang droe. Nyang beutamat undang-undang nyan dasar dari saboh lambang negara. Tah dari bendera raya. UU PA nyan, nyan rancangan meunyoe geutanyoe datang berarti, ya, nyan ka salah saboh dari anggaran dasar rumah tangga. Meunyoe geutanyoe ka na UU PA meunoe, peugangan ka na. Cuman tinggai teuk ureueng peulaksana dari UU PA nyan. Soe peulaksana jih? Peumimpin dan bawah-bawahan gobnyan. Nyan nyang gohlom na geutanyoe. Untuk hai nyan, peureulèe tasaba-saba sambil takeureuja. Meunyoe hana takeureuja, hana tapeubuet, tapeusiap generasi-generasi nyang lôn meukeusud bunoe, nyang carông ileumèe donya, carông ileumèe akhirat, beuna amanah. Dari pesantren, dari sikula, sikula tinggi, luwa nanggroe pih tajok luwa. Meunyoe nyan hana laku, sam mantong trép. Karena hasil survei memang geutanyoe Aceh jauh that tinggai tingkat pendidikan. Meunyoe pengetahuan ureueng, Bahasa Aceh nyoe cukup phet nyoe lôn kheun. Boh 'oh punyueng, lé 'oh po guda. Nyan beurayeuk meu'ah, kalimat lôn gasa that-that. Nyan pepatah Aceh. Lôn asai dari Pidie. Gampông lôn Gajah Aie. Jadi lôn muphom bahasa Pidie. Nyan meunan. Jadi, meunyoe tanyoe, meunyoe bahasa Indonesia kheun, jika kail panjang sejengkal, jangan laut hendak diduga. Geutanyoe baru tanya pakon. Teungku Fikri, Teungku Fikri, Teungku Fikri. Memang i Sabang. Kiban, Pak Amir, silakan, silakan. Memang i Sabang ah. Jinoe lôn tinggai di Sabang. Lôn inoe mungkin tinggai Sabang, malam uroe raya Keulimong nan ngieng ka buet lôn i Sabang. Masalah peue mantong? Iya, iya, iya. Teuma lôn ureueng hana jaringan, hana pengaruh ka keuh lôn kalon dari jiôh jarak. Lôn Ilôn hana kuat peureumeun troh ka posai-posai na ai wa peureumeun teuh kukheun nan petugas-petugas nyan mandum teungoh kuhieng. Ilôn teuh masyarakat awam. Beutôi, beutôi, beutôi. Ujong buet moto-moto lôn jak peuék lam nyan. Ai teuma bah lagèe nyan, bah lagèe nyan keujadian. Nyan nyoe Sabang, nyan uroe raya Keulimong, neutanyong bak ureueng Sabang nyang petugas-petugas nyan, igidong-gidong nyan, ngon bloe tiket nyan datang, ngon bloe tiket igidong-gidong di awak Sabang nyan, ibantu teuh. Iya, nyan bah, iya. Ilôn kon kuat meusom droe, kupeugah aju ngon bak TikTok, kupeugah aju, apabila peureulèe droe, keuneuk peudeuh droe, kupeudeuh droe, kon lagèe panglima peue. Hana peusom-som lé panglima, peudeuh droe panglima, bèk yo. Apabila peureulèe hana masalah cara panglima. Hana peutôp wajah. Hana peutôp wajah. Nyoe tôp wajah bèk panglima, bèk bunan panglima. Kita bak internet, Pak Ji Sabang meuteumong. Ya, nyang ban hana masalah, hana nyang peureulèe meusom. Hana peureulèe meusom lé jih. Ateueh nama, ateueh beutôi, tajalankan buet. Ya, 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 bos. Hai, teugadang jih nyoe tadi meuturi lé dari lôn di Sabang. Lôn mandum-mandum rakan nyang ka awak teuh, nyang bunoe hana meuteumong lôn buet sadeuem ka awak droe. Jroh. Kiban, bah panglima geubi thom droe. Hai panglima na cit deuh neumata, awak droe man neumata tan deuh. Soe nyang thom droe? Nyan ilôn wajah asli. Adak panglima pi, panglima muda. Pi droe, peuleumah droe. Nyan Bang Amir, that nyan baru ipeugah woe jih. Bunoe kan muka deuh. Ipeungeut, karu droe tu Bang Amir. Bèk nak promote nai gitu. Hai panglima, panglima. Hana, iba droe jih. Panglima kan intelijen, Bang Amir. Intelijen. Intel dari Indonesia. Turun tangan Jawa, turun tangan penjajah. Mangat neuturi ureueng droeneuh, turun tangan penjajah, neuturi. Rumah droe geuh, turun tangan penjajah. Nah, neuturi. Nyoe turun tangan penjajah Jawa. Untuk jajah Banda Aceh. Aneuk syuhada. Aneuk syuhada bèk lagèe nyan. Jadi kesimpulan jih kiban cok Aceh merdeka, peue cok Aceh ekonomi makmur. Kiban cara. Nyan cok kesimpulan jih. Ha? Nyan jeuet pukul Aceh teutap merdeka. Mata ngon droeneuh watèe neumeukalam uroe nyan watèe na Bang Akmal lam rumoh. Ban peugah droeneuh aneuk syuhada nyan lôn lillahi taala lôn peugah. Maka ilôn nyang teutoh aja lagèe nyan, maka keulih, maka. Nah, peugah droeneuh maka droeneuh. Lillahi taala lôn peugah nyoe, karena Allah. Lôn kon ureueng carông bit. Lôn kon ureueng na sikula. Kiban? Lôn lagèe aneuk-aneuk mè lé kleueng jameun jih. Lôn yatim ubeutôn. Ka nyoe cok damé pucok merdeka, Pak Deng lé Gunong Cuco. Merdeka? Nyang baso tadi. Bang Cuco, Pak Deng, Gunong Cuco. Oh, Gunong Cuco. Ureueng ka lheueh geucok damé, lam peurdamaian nyoe, uroe nyoe kuban. Tapike lé geutanyoe. Geutanyoe inoe di nanggroe keuban tapike, ureueng luwa keuban geupike. Meunan mantong. Meunyoe hana kompak di timu di barat hana kompak, kapan pun kalau peugah gak bunoe beukompak inoe di nanggroe beukompak, di luwa beusaboh kheun, baru jeuet buka keureuja. Nyang hireuen lôn kan, pakon watèe masa peudeh, masa tabeuet budé, masa tajak lauteun kompak ureueng Aceh. Pakon uroe nyoe watèe ka geubi seunang hana kompak lé. Ya, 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 betul, betul, betul. Soe nyang buet, soe nyang di, uroe nyoe tingkat-tingkat aneuk syuhada nyoe hana buet budé. Nyoe nyang tapeugah nyang buet budé uroe nyoe. Nyoe, maaf, kupeugah aju. Jadi ureueng Gerakan Aceh Merdeka peue peujuang keu bansa Aceh, peue peujuang keu soe pruet droe uroe nyoe rasa. Nyan nyang seumiké. Nyoe nyang kupeugah aju, no. Ureueng nyang ka lam parlemen uroe nyoe, nyoe ipeuphok nyoe ureueng hana lam parlemen. Nyoe cukée hai, upat keumandan ka eu kah, keumandan kah, uroe jih sama keu nyang kah. Uroe nyoe jih ka ék moto. Alèh nyan keubon sawét luwah-luwah. Alèh nyan cap, meutuah cap keubon-keubon nyan bak droe. Nyoe antara nyoe ipeuphok. Nah, beureukat nyoe beureukat. Nyan tarasa pih. Beureukat kan, jeuet ka duek saboh meja ka jeuet kupi, kadang-kadang bak kabel kan. Pat neuh. Nyang pai cubo ku, bunoe neutrot tajeuet kupi sama-sama inoe. Mardu bunoe tajeuet kupi. Ha, tajeuet kupi sama-sama. Lheueh jeuet duek bupati, ka hana jeuet kupi lé sama-sama. Kadang-kadang cit dak meutatijeuet duek dan lé. Karena peue rakan, derajat rakan mantong lagèe jameun. Derajat gobnyan nyoe ka rayeuk. Nyoe. Nyan lagèe lôn nyoe. Tapi tujuan mantong saban. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Jadi, ata-ata lagèe nyoe, nyoe bèk lé neupeuphok-phok aneuk syuhada. Bèk tapeugah, kuburan ureueng chik lôn hana ipeugah, hana peureulèe kuburan ureueng chik tanyoe ipeugah lé gob. Droe tapeugah. Kan pupok, hana maksud pupok, pakon hana meusaboh. Awai geutanyoe meusaboh, masa phét, sama tatheun phét, jinoe pakon hana meusaboh. Kan hana pupok, kan hana pupok kan. Nyang hana meusaboh lé nyan ureueng nyang ka grob pageue, kan geutanyoe nyang grob pageue. Hana mandum, hana mandum. Nyang ka grob pageue. Nyang grob pageue padum droe kan? Padum droe sagai nyang grob pageue, dikheun awak nyang lam parlemen nyang grob pageue. Teuma geutanyoe? Geutanyoe nyang peue madah kheun awaknyan uroe nyoe mantong. Oh, meusaboh. Taseurang-seurang awaknyan mantong, mubah ngon taseurang-seurang awaknyan. Hana peureulèe awaknyan. Berarti nyang ka diloncat pageue nyan posisi awaknyan aman. Posisi di bidang hukum aman awaknyan, meuikat deungon peuet limong. Di rakyat nyoe bunoe hana, posisi hana aman, karena bunoe di segi pecah belah. Coba tanyoe meusaho posisi nyang awak peuet limong nyoe bunoe bisa taungkitkan balek. Meunyoe tanyoe na kompak, maka jih tanyoe sabe lagèe nyoe tapeugah haba tanyoe. Lagèe nyan mantong Teungku. Nasional awaknyan na. Ya, Teungku Naga, betul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, yang mulia bangsa Aceh yang saya turunnya. Bangsa teuleubeh turun donya lam sambung juta. Betul, hana salah lé ya. Kiban aneuk meusaboh droe teuh. Kiban aneuk meusaboh droe teuh. Kan droe teuh lah peugah ureueng peujuangan. Meudroe dah na ka desya. Kiban aneuk meurdehka nanggroe, kiban aneuk meurdehka bangsa, kiban aneuk meurdehka agama. Nyang geuyue peubuet lé wali, kiban geuyue peubuet lé wali. Nyan nyang bèk meulangkeh sagai di garéh peujuangan peumeurdehka nanggroe ngon bujur mudé, maté-maté syahid. Apabila salah peubuet, timbak. Ya, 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 ya. Meunan jih adoe peugah teutabé, peugah salah nyoe, salah jih, salah nyoe. Uroe nyoe mantong na dong, mantong na ureueng nyang dong bak geunaréh wali. Pakon hai timbak ureueng nyang peubuet salah nyan? Pakon nyang nyan jinoe bèk peugah lé, bèk peugah lé timbak, bèk peugah lé teusapu pih. Ureueng nyan padub ploh persen sagai. 30% nyang peubuet salah. 30%. Tapi uroe nyoe tanyoe peubuet di garéh nyang geupeugah lé wali peubuet. Ah, tapi memang tapi bersatu kan. Bisa talét awaknyan nyang berkhianat keu Aceh, talét keu Aceh. Panglima, Panglima, ka deungoe. Ini meunan. Sidroe-droe, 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 sidroe-droe. Sidroe-droe. Nyoe ureueng peubuet beutôi-beutôi geupeubuet peujuangan nyang geupeugah lé wali. Nyoe pat Bang Amir, Amir Syam, ureueng peujuangan. Ha? Putra nyang geupeugah ideologi Aceh Merdeka geupeubuet. Tujoh boh neuduek nanggroe Aceh Sumatera Merdeka. Pancasila tanyoe nyoe, Pancasila Indonesia limong boh. Pertama, peudong dalam Allah. Nyoe teutabé lôn peugah. Nyang keudua, seulamat bansa donya dan akhirat. Nah, nyang keupeuet, nyang keulhèe peudong adat bak Po teuh meureuhôm huköm asai kuala. Nyang keupeuet teutap rot indatu, kiban indatu teujak lam peujuangan. Nyang keulimong tapeuék bendera meutanah mirah meutameuleum bak teungoh. Ingat lambang Islam. Nyang keunam hana teurimong peurintah seulaén bak bansa droe, bansa Aceh. Nyang keutujôh tapeugöt keudroe hubungan luwa neugara lagèe indatu teupeugöt. Nyan, apabila bansa Aceh dan ureueng peujuangan ureueng nyang meulangké ateueh garéh peujuangan putra, keucuak sineuk, keudroe di sineuk. Bukan peugah adu, madu peugah nyoe, peugah jih, prak nyoe, prak jih. Nyoe ureueng nyoe, ureueng nyoe putra, ho ka, nyoe apabila na, im lé panglima, im lé siat. Aduh, im lé siat. Apabila na, Panglima, Panglima, im lé siat. Im lé, im lé. Nyan apabila na ureueng peujuangan nyang beutôi-beutôi. Badan gata jok keu musoh, tapi até gata bèk jok keu musoh. Göt, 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 mungken nyang geuyue lé wali. Nyoe na masa, nanggroe gohlom merdeka, nanggroe gohlom merdeka, mantong na wajéb neupeubuet beutanggong jaweueb droe ateueh agama, ateueh bansa droe nyoe. Nyang ka lheueh sumpah. Bèk peugah droe ureueng peujuangan. Peugah droe tapi ureueng peujuangan politik nyoe politik jih droe dilèe utama droe lagèe merdeka beutôi-beutôi. Rakan-rakan meupat jrat hana. Bansa Aceh uroe nyoe butoh lagèe butoh idong, butoh punyueng, keudepu-depu tu. Droe mantong mangat-mangat ni, mangat inan. Putra gaya ni, peumeurdeka nanggroe ujong udeh maté-maté syahid. Droe teuntara peureulèe syahid, kon peureulèe péng, kon peureulèe moto, kon peureulèe japok. Nyan ni peureulèe droe ni syahid peureulèe. Ya. Oh, nyoe lôn masyarakat simpatisan nyang peugah haba nyoe, masyarakat simpatisan nyang peugah haba. Lôn sidroe bansa Aceh. Peugah haba tanyoe lagèe cerah nyang beuka. Nyoe peujuangan. Nyoe uroe nyoe beutôi-beutôi bubu peujuangan. Ingat rakan-rakan uroe nyoe lam peujuangan uroe nyoe meureukan ibak rukok dua. Hoka. Hoka ngon nyan. Syahid kan? Tapi ngeureugon mantong uroe nyoe lam bubu peujuangan hati-hati. Pajoh mangat. Geubi lé masyarakat. Peue nyang maté uroe nyoe peureulèe janah nyang geubi lé Allah. Syeuruga nyang geubi lé Allah. Wali teungku peugöt prang riweueng nanggroe Aceh, 1976, peunyata prang Gunong Halimon, bahwa prang sabilillah. Kon prang-prang prek-prek nyan. Bukét prang prek-prek inan kan. Ya, beutôi, beutôi cara, beutôi, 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 beutôi. Nyang meunan geupubu bèk peugah droe peujuangan nyoe peujuangan jih, tapi jinoe meution bendera ni gampông. Kah jiteupeue bendera. Ha, na peue ju ji, peue na peue, na peue na, na peue bagoe, droe tan soe tanggung jaweueb singoh. Neupeugah watèe neupeue kan, watèe neupeue neupeugah polisi, polisi. Kèe kupeue bendera. Ulang kali kupeue bendera nyan hai Teungku aneuk batèe hitam. Peue ju. Hana patah jih na mantong na reuncik tanyoe luwa untuk dimikir peukara nanggroe. Nyan, hang watèe nyang jih ya. Hang watèe. Ngon kepala Aceh Timur. Panglima. Ikam nyang singoh ijak jih keunan Makkah kan teujeuet peuék keu Kapolres. Ilong teujeuet peuék. Ah, hai tantang. Kali kupeuék. Ah, ni, nah, apa, apa, apa? Kali kupeuék, kan kamu nyang ka hana peuék. Halo, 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 bèk riôh, bèk riôh lé. Meunan tu, nyang di neupeubuet, neupeubuet ju. Ka jeuet di neupeuék. Na ideupu bahwa di luwa nanggroe uroe nyoe na tanyoe ka lakèe merdeka nanggroe. Nyan saja, inoe dalam nanggroe ka ôk-ôk sabe bak TikTok. Buet hana dum dikrek, pi kan Abu Bud uroe nyoe. Pane na Abu Trang neupeugah haba teuma idéh luwa. Boh leupie geupeugah. Göt ék na mantong lagèe guru. Sambung laén. Assalamualaikum. Ureueng di luwa pih salah idéh. Ureueng luwa idéh kan terus serang ureueng dalam inoe, kon geuwoe Aceh meusaboh ngon ureueng dalam inoe, toh hana beutôi tacok sipak u laôt keudéh papatah sipak u laôt. Hubungan luwa panglima, tapeugöt hubungan luwa negara lagèe indatu teupeugöt. Wali nanggroe dipeugöt lé Soekarno. Daud. Adoe peugah ureueng dalam woe keunoe, ureueng inoe jak u luwa. Ureueng luwa, dia kan. Aduh, peugah ureueng dalam hana beutôi, ureueng dalam peugah ureueng luwa. Aduh, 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 syedara, bèk. Abah nyan hana. Kau meunan Panglima, neudeungoe ilèe kau peugah. Nyoe lakèe meu'ah. Cara tapeugah haba bèk deungon emosi, tetapi Beutôi. Slow, relax, bèk lagèe langoe. Relax, relax, relax. Deungon pemikiran seubeutôi jih, beuna cerdik pandai di dalam tapeugah haba. Beuslow. Bang Naga, tapa. Cuma tanyoe berbincang boleh saja. Bacut. Kan emosi. Ya, tanyoe berbincang boleh saja. Karena taberbincang nyoe di malam sebetulnya. Tetapi pendapatnya kalau Teungku Karim, Naga Dapa dan Panglima Cik Bram, aneuk dengan Kau ni jangan Bang Amir, eh. Na acara meunoe rumoh aduen za runoe nah, jadi, hana lom rumoh Petra. Ya, meunan. Hana lom rumoh Petra. Kon Teungku Amir baru digertak lé aneuk bom, baru digertak lé aneuk bom ka teugantung. Lé aneuk bom. Hana teugantung. Ilôn ka pernah kurui mata keu aneuk syuhada watèe peugah kalam uroe jih. Ipeugah hana buet, aneuk syuhada kan. Watèe Bang Kamal geukirém péng keu Nurman uroe nyoe keunoe, di Lutie nyoe kan. Ipeugah acara sikrek kan, ha, masalah nyan dia uroe nyan kan. Jadi ka lheueh buké lôn na beutôi-beutôi na putra-putra Aceh terbaik mantong i luwa geukirém keunoe kan. Nyang ka na raseuki, kita cuma na raseuki kan. Lôn macam bang, sampai lôn mata kan, ada. Macam jadi, macam jadi, tapi ureueng peubuet uroe nyoe hana beutôi. Makajih hana kudeungoe lé lôn. Macam lôn ikot. Jadi ilôn lagèe nyan cit, ilôn kan kudeungoe uroe nyan watèe Kamal peugah haba, kudeungoe kusimak, lôn ka yakin that jih ka, sehingga lôn peugah. Tapi ternyata uroe nyoe saban jih lagèe ka. Ha, berarti kon nyan. Ha, saban jih lagèe ka. Lôn inoe nanggroe, inoe nanggroe, Pak. Mungkin dah nyan duek-duek beugoe kupi Pidie Jaya, mungkin na peureulèe neujak, neujak ju keunoe Pidie Jaya. Ha, lôn sering lewat Pidie Jaya, sabab wahé Banda. Kan hana deungoe, kan hana beutôi. Tapi kali taikot-ikot kan mandum nyang peugah. Makajih ikot barong Jawa, tapi lôn masuk barong Jawa. Meunan ju keunoe dong. Hai, aneuk muda bak media. Dong blah NKRI mandum muda juku. Panglima? Ha. Hai, lôn muda blah NKRI ju. Droeneuh ho, milôh lôn peugah droeneuh, droeneuh. Droeneuh hapus ni. Nyan hapus ni. Panglima daerah nyan hapus. Oh, nyan pribadi lôn, bukan urusan droeneuh, Bang. Pribadi lôn, hai, hai, bopu tibo, nyang mandum mantong NKRI, ya. Mandum NKRI. Halo, halo, Panglima, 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 neudeungoe lôn lé. Neudeungoe lôn lé. Geutanyoe mandum beuna meusigom Aceh mantong meusawak ngon NKRI. Walaupun droen peugah NKRI, mantong NKRI. Perjuangan, kan awak dong NKRI uroe nyoe. Ke DP, DP NKRI pakai mantong, péng NKRI mantong pakai. Hai Panglima, bak peugah keu NKRI keu DP, Indonesia Raya hai boleh lah. Nyan kan, hai, bak peugah keu DP, bak sipil, antri beungèh lom. Oh ya, Bang. Nyan peugah keu NKRI. Abang, dia peugah bangai keunoe. Peugah abang na mantong. Aduh, nyan bang, lagèe peugah bendera, kan? Itu mantan cerita NKRI ni, NKRI je. Jangan bendera kan. Apa dia? Tego pui bendera. Tego pui bendera. Bapa nyang ka pui. Inoe dia jadi mu gampông pui. Nyang keudua, ada musang Abu-Reh kan Rocky lôn, nyang tanggong. Tapi pingah ibu liu ke. Kan aku baik, dia kena bubut. Sidroe meurusan tu. Memang ibu peugah, tengok ka mangat, ju. Hai, kem meunyoe panglima kupatéh. Meunyoe panglima emang kupatéh. Awai na kuong kem lôn peuleumah bendera nyang lôn peuék, na kuong kem sabe kupeuleumah. Ba ka peuék lam bak coklat, ha? Pané, serang. Pané coklat pané jalan, pa kupeuék inoe awai kupeuék keu galon nyan inang peuék awai. Ha, watèe jak Polres. Ha, inang peuék keu galon nyan awai kupeuék. Kuong kem sabe kupeuleumah. Urusan watèe nyan. Nyang peuék-peuék bendera ureueng hana buet. Kon han tamita buet, tapeubuet buet untuk na beukah udeb lahé batén droe teuh. Tapeucarông aneuk-aneuk mantong kon peue tapeugah, bèk peugah ilèe. Inoe tamulai dari pribadi droe teuh. Meunyoe pribadi droe teuh tanyoe hana siap intak dan imsek, han amanah cit tanyoe. Nyang na cit karu troh teupeu, karu troh teupeu, dak meudeh aneuk deuh jak sikula ngon aman. Nyang gara-gara ka tameukaru-karu meunan ka ya idong di kisi. Cit trade loading mantong. Meunyoe Aceh nyoe trade loading, bacut-bacut hana bambu maju. Beutôi. Jinoe damé deh. Tacok damé deh. Jalan laju dilèe, badan bah keu hati. Ya. Hai droe ku, nyoe ka kumeucalonkan droe keu panglima. Hai oke lé, kon mandum. Oh, kon dulu, meunyoe, mudah-mudahan na nyang, meunyoe menurut, na nyang ikut. Meunyoe menurut lôn beutôi lagèe Teungku Fajri peugah. Jinoe kan nyang pike lé, na aneuk-aneuk kan jok bak pendidikan, ngat jeuet i, ngat tu'oh. Bèk watèe jak kampanye apa-apa lah, kampanye pih taeu tatop. Jadi meunyoe aneuk ka na pendidikan ka jitoh, toh nyang beutôi, toh nyang kon ka jitoh.